Fragile non è Ah si bello basta solo sta sgrappinare da qui Lì un pochetto più là va un pochetto a destra Mamma mia ma lo salda E' cascata giù però Eh lo paracadute mi sa che ce lo giochiamo Ti portate la sonda Passate là Dani Che state là Io da qui non posso passare più No no di là passa Ti guido io Ti vedo Vai dritto proprio sempre dritto E la scatola No ma mi sa che sta per terra Proprio la scatola guarda Che botta di fortuna Vai avanti 20 metri No 15 metri stai a posto Io perché qui c'è pure che c'è l'acqua Filo è lunghissimo Deve star lì speriamo Perché non la vedo però Oddio Oh sta lì eh No perché c'è l'acqua di rufilo Dico se non c'è sotto Si è staccata Eccolo Jimmy Allora Sto in diretta adesso Allora Aspetta No aspetta che vuoi fare? Ah perché non ce la fai con le mani Non c'è la più a piena sonda Ecco ecco Stai riprendendo Bene Ecco Stai riprendendo Eccola guarda Allora Allora Questo sta appeso Non sta appoggiato Quindi lo facciamo Penso un atterraggio morbidissimo Però sta abbastanza bassa Bravo Quello del rufilo Bravissimo Perché se no Col cavolo che è Sonda recuperata Passo e chiudo Eccola Eh vabbè Paracadute